Бүтөке болуын эфирге сақа сере информационна бери студияға Эдуард Турдых. Мұнда дейлі бүтөте республика барын елені ақпуынлары қарсылағы бері сұрық тұры. Автобустарды бұл жаққа өттікті, бұл итені бартын бері. Ел түмен мұнығар пенсионер тиінен олар кәмейін олық тұртуынан республика соқуынын бегергеттілі. Кепенше бір бағылға беге бұл прожиточный минимум бегергеттілі. Жокузга корат нэхэлэйня жаргта болутун кине көмөтүнөн быйыл 4-чатан такса кии үлө булды. Үлеместерлерин ылар боллакка ордук специалисттар, менеджердар, бухгалтердар, инженердар, ого уян итечилерин адалар. Харсыңаттан ИЭКМ ден сакалы уусуран кине кең экранга таксыйган. Кыр жагастаактар наа хоңуя көрүяктара, анар кайдары долгуя тийгандыгын. Мен ахбар эдер жонган аллах. Республика коммунальная хозяйство территориальный тугон алтабырына сылаха итини берерге белемнер олганан баран жену оту сылыты жокузкай куракка жатай бөйлөгөр онна өлөхмөга бытарар тардылар чинчилек. Бутунан бүгүн болбут сүбө муньяка коммунальный хозяйство онна энергетика министри Дмитрий Садовников этинетти. Ол дөрдүнө бу неделе бүтүүтө барын хелинелях пунга жену оту оттук пуден тустак салаячы бир бытылста бир седехлин бастыкы сол биячы Алексей Колодесников салайбыт муньягар чопчулаты. Автобустарга бул жакка өттүктөн бул итини бартын берди бит. Онтон бул центральный райондорго бул балаган айынын 15 күнү өтүп итини берер соруктар жокт. Булардан да жокт. Онтон бир улахан көрдүктөн бул кыстык кабелемден паспорт ылана кыстык кабелем туна итин аспут кыстыкка 4-5 муниципальный образованияларда үйбө бээр албыда онтон быйыл болон биге эти көрдөрүнү кычытар санабысу. Бүгүн народ депутаты аракетинчи сүйлбө сылга пенсияга социальный эбий төлөбүр олоктуу иниттен пенсионер тиинен олору кемен олоктоон туунан республика сокунун бигергеттилер. Бутуунан эл түмөн учаты суук токсуз пленарный муньягар быгаддылар. Ити түмөгөр эбий төлөбүр мөхөк түөдөнтө солкубай булан тиинен олору пенсия кеме 13-чи хетте мөхөктөн такса солкубай булууга. Үрдэхэн бастыкы зонага кирсер кийин илинеңер онно бүлүү бөлөк оруйондорун кабыйга. Оттон Арктика пенсиялыктарга бириге тиинен олору алын кеме оннунан каалыга билген ол 17-чаттан такса солкубайга теңнехер. Арктика зонада онно бул оору ырагытар нэхлектер эми эрейи көрөлөр. Ол эми биитинне бэбит хокомотор үлөл хаммет хылы быха науканы кытта бу правительство онна парламентта хамыгар хылы быха үлөлөр камыгы етерилден итинне күскөлөлөкпит нада төкөнне. Берин салгыбын Жокузкай курат нэхлене жаркта болутун кинин көмөтүнөн сыл сагаланы ыгыттан 4-200 такса кии үлө булла. Бу быйыл үлө көрдөбү Джон Аксановтун сеттуун быргынынылар. Жокузкайга төһө кии үлө тосуун беги корреспондентибиз Иван Яковлев билисти. Күн бүгүн кийин куракка 1600 кеңе кийилете согунан агыллар. Онон кара сарстардан жарыктаа болу кинигер үлөкөрдөчү үгүз. Куорталоктогу Константин Слепсов үлөкөрдөбүтө бири боллам. Кини кая инженери үйрактаа болан кийин сирге маны кидени көрдүүр устук денетер. Мүндөрүнөн балдар гана баран тагыр вактыбай дептик болот. Мен горный мастер, өбөр начальник участка. Иден көдүүн. Тон по семейным обстоятельствам кейин аны в городе работали, отдаляются выездом лишь рахат отдавался. Был рынок сылык өтті тәңнәді қабыйыл үләті соқ кияқсаны 10 бірғынынан ұлап бұд. Олғынан барын үлі местеті бәл түрді нағыз бірғынынан әлбәбіт. Үлі бері әтчірді қарабошы қадырдырған адыр болығына үгіз кейдеті онны жүрелі әбәт. Үлеместерлерин ылар боллакка ордук специалисттар, менеджердар, бухгалтердар, инженердар, ого уян итечилерин адалар. Манистерге жарыкта болу кине пенсияга таксын ининеги саастаа жоңго босхо курстары терен ытыр. Амматтан сылжар Надежда Константинова лете согунан чокка туран бу сайын парикмахери да тигер үйренне. Ыйыппыт туран нараттан үйренихин баарандуу дендер. Конечно, үйренихин баарабын дебитир. Иникитин ой сеттер бин даганы хин карьер бартын. Күскүмө болгон. Парикмахери таһанан өсө 5 атын идага уяллар. Үйөрө кустатын тухары курхуз тәчилерге анал стипендия төлөнөр, барар келер ороскоттарын уйналлар.
ото курс футбол жақтара арастар, холобор управление торговли, хеттоники частах курс, кондитер иккей үйренелер, машинист бульдозера үсангарый, парикмахер үсі үйренер, мандикюрша иккей, он на управление государственными и муниципальными закупками үйсағыз частах курстар болалар. Көрдебит көмүхү булар дилерни түптен үлете жарга суук кии бир сирге олор бокко быз хайгас булан аягын итинектег. Оны жаргта болу кийинен программалары төхү күүнөн болалар. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениете, Жокускай. Республика нэхэлэнэ төлөлө жаргта болуу тугар уу келиңе 1 гектар сири үлдери эмне терек болукта. Тустак сокон быйыл олокко кирбите үс сылы. Билген бир иделеге Максана Устинова үс студияттан бириге кыттыар. Оксана Доробо. Бүгінгі қас ке участығы бұстарды ордық туққа туанары ұлалар. Эдуард Түтвек ехенін. Қағайыстыва тәріні жүй от тұтту балықтағын, бұлтағын туристической базыларың ұсту. Республика жоны ұғы келінгені мұд 1 гектар сірдерін туаға тахарылыр. Санаттаққа ұғы келін гектар туғынан соқуан анбастан үс ұланыра түгір 2016 сыл 5 сыйын маңнайғы күніттен үлелен сағылабыда. Этикемтен ұла бұл сыл балаған ең бәхес күнігердері Саха Сырынылық тоқтұрыттан участығыларға ден барыда сүрбе 2 тұхынша 10 сәтті сайыбылайын екерін тұрар. Мантан ағыз тұхынша 310 бейгер доғар түхерсілдіпі, 4 тұхынша 210 кеге докумона соқуынная соңын ағылыпы дітеніне сәтті тұхынша 600-тен тақсатығар акаста абыдтар бәтер төнер бүттер. Эти курдук уху келинге сири үллери тухнан сокуон быйыл олокка кирбите үхүс сылан тон саама элбе хаяапка бастакы жылдарга сурулдубут. Холобура 2016 жылаакка 9 600-тен такса буллагана быйыл 9 үйтүмүгүнөн баары хууга тыхынчаны кыйбат кеге участогалар багалаах. Үс сыл аспыт жоннор, үс ый ийигер декларация туттарыктахтар ол курдук бихе бу сыл түмүгүнөн 306 декларация күйтөн олоробут олортон бие кахетте декларация кирен турар. Манетенге пилотный барылга кирбит түет сирге суулу ийеңоруга уотун күйүн тардыгөлө барар ол курдук аммага болугур участогар Нюрбан Тоновкатыгар мен Хаңылас Петровкатыгар онна нам партизаныгар Джон Биргаларын быстаран олок суюктарын багараллар. Онтан аспыт неделяга Владивостокка болбут элеңне экономический форумга бу регионарга олок суяр эдер ылга икки быргынаах ипотека берилерин тухунан этилибиде. Онука эти жахалы уху келин гектарыларга мээ туханы кахеп болууга. Бұрғаннақ ипотека бар болуға, жету тағыңа емен ауқылың гектардырға, онтан тұқ урбаниеттары өйеғыңа, тұспа программа, национальный программа бір өйегің ұғылға жүр, ол үйінен әме тұспа көмемерелері көрілі өқтақтыр, но ол бүгінгі кемінгі әте барыл бұғытнан әтшір. Маныха бир гасирдеригер Джон Улахан аңара тугу гынарын бахарма калорор. Онтан адаттар үксін туз қахайыстываны тәрінер, ты қахайыстыватын салатынан жарықтанар бұлдынан, балығынан, туризмынан етеніне же о туттар бағалақтыр. Аны сири үллерині көрдөққі үсінікі хәтчілері, амма улуға бағылыр көхілер ол кәнне әлбәқ кейін ұрба, оны чурапчыл ұстаргар участығы бұстар бұд. Оттон туханы ақсанынан чурапчылар бөлілер, онына үйе бөлілер атыттарға қолабыр болалар. Манна бенеттеққа күн бүгін Саха сире уху кілінге гектар үлдерігі Приморье, онна Хабаровскай край кәнелерттен үхі сихер. Онан үлі салғанар. Эдуард. Оксана Хитнерин ген мақтанавын санатымын уху кілінге гектар сире үлдері туынан үхі студияттан беге бірделі ақпет Оксана Устинова бұға себәске қолбонын. Кәпсәтем. Білген дойдырдың дұруве қарыстабылығар туыламыды национальны бірегі олыққа келлері сыылла қуын орта саа сәттуын ағысқа дері тердер сұрықты ақуіле барасы. Қасері әме Бұқайысқаға ұлсан үлелер, ол көдің национальны медицина кейінен аттығар кардиологическай кейін тұтылыр. Бүгін бігі студия бұтығар кейін кардия диспансерін директоры Күнділ Иванов ғалдеттір. Күнділ Иванович, өтеке болын. Өтеке. Саңа кардиологическай кейін тұтылынағына сүйрақтымы ұрығақтар. Ирактар бир сирге төмөн эмтиркек бар болууду. Кардиологический кин тутута бу быйыл баарылан түгөлүнөн туханан мен Саха Республикатынын Илдар Ханыгар Айсет Сергеевич Николаев кунда правительство председателигар Владимир Солодовка бир астраатырыттан дереген мактылбын тирдеякмын баарабын федеральный бюджеттен үлүгөдөк үбү көддөһөн обоснуйдан лан бихе бу национальный медицинский кинигинен тереллер кардиологический кин тутуллара сагланна бу кардиологический кинигер билигин үс сиргүлөл ялар сосудистай отделениялар тümüлен ырагы инфаркт инсульт аритмия ыртыттан эмтирге
белгиленеп бит. Бүгүнгө ким тутута кайылысты, кандык түйүмөр тийди. Бүгүнгө эти канада бу свайнай полета тутулдан бүттө, биз сүшүкө свай уже сирганьылдан бастакеташ рамбалката сагаланна итенне сыл бүтөт дылы. Үсетәһе дие көнкөлөйүн таһарарга буланылдыр. Тон саңа киңге аныгы медицина технологияда балачча тутулуу буллага ди. Билден турар бу үс балыгы хигер первый, второй республиканский балыгаларга тутулла турар технологиялар өчө сайттан кеңен бу саңа киңге үдүк андай дурына таксар курдук бейүлелектәк бит ул курдук. Эндоваскулярные операциялар, ахас операциялар, аритмия операциялар, он сүрәк көһөрүйте дальше салганы. Саңа киңге бу сүрәк тымырыта Албаниер билеген комуй кыйын. Аны эдер жон итинди кыргылдан булды ди. Национальный проект. Токтан таксары. Да, национальный проект быгытынан бу биги сүрәк тымырыттан сүтү бүтүн кетчатар хүйбебез бирген төһәләр сыллахпут ол билден турар бу бийдем мут әлбәктик әҗәлләрен токтотырна да әдәр җоннар әҗәлләр әлбәттә вовсенен бу атеросклероз сайдыта биолог пут укулатулар ян халык путулар ян атындагы фактордыр камсанар бутагыян бутагыян да итегерләр ул сәлбәтләр дә. Это биллиан турар чөлүлөгө тутустакка бу гырылар жалты камыктырылды аарлыктары. Да, билген биллиан турар бу чөлүлөгө тутугута атын вредный привычкалар денетеллер, онтон жалты туттагын итенне медицинская кинерге балыгаларга диспансеризацияны бары улус илденер. Бу гырын агаятарга. Оттон мандык тен тухпадди, барылдан гипотезавадди, сүрөк онна тымырыта нелестивенен бу генетикадан берилер ол кадикту наследственность фактора генетической барын бар олардан сүрөк тымырыта бу кихи эдереттен сагылан орта сахар тиен кайда олор бута кайдах хамнанан сыджыбыта кайда хавыта себите туох ырыларын эдибите ол муньюлдан основном ол финалыгар бу сүрөк тымырыта дердир. Ятын сүрөк көйрөтө деген бийек айтылдылар, бу кайыска үлөтү кайдак барыгай. Офсендан бу кенники сылларга үлө сүрөк ырытын утары күйүрөн, бу билиңи курдук улакан технологиялар тухандан бийиги урдук улак бутун ухатар тухундан үлөнү. Бу кардиологический кин тутута, итенне улустарга саңа сосудистый отделениялар арыйы бланнанар. Региональный сосудистый центр, республиканская балыга бар центр, эми оборудованиялар яктак. Офсенен бу албах үле тегегар биги олук бутун, биги дарыуе бутун чөлгүнарга тухуланмыт проект болар. Күндүл Иванович бүгүн бириге кыттыбыкар мактанабын. Билген реклама кылгас токтобул, ол кенеттен биги бири битигер. Сақай Сиринаты Хайастатын Академиятығыр Омуку студионнара билейлерін қаңаталдар. Горны Луға қыстыққа төбелімна кирен әрінің туынан бейгіл ұста ұста бөліпіт материалығыр көрің. Күреннәк отүлеті түміктеметін кенне аны күйіңіл қомур сағаланна. Сақай Сиринің күнді тастырын түмілі ағас ан күндерін терьер. Күндү таас түмөлүгер балаган эре ыйыстыта отут кийле яхыннак кутуллубут көһөңө көмүхү тутан кабан көрөк кысып. Бар сыңатын сагалаан кең экранга ийе кем диен саңа сакалы кийне таксар. Кыржагастаактар наха хоңуя көрүктөрө ханар кайтара долгу ятыйханыбын. Мен аны акбар эдер жоңган алды. Бирине салгыбын.
Өлөнө бе улбутун тула бүгүн нейлени олор куттал суук булутун качыр сударсыны комитет муньор жүлестилер. Маннау транспорын үлеттери тені ұчуын айдыр күттілақ, төгірік остолға өліне біліңі тұрғын судыналарынан тағы тейі бапурыстарын ұрытыстылар. Комитет берседетілін бастықы сол бұячы Иннокентий Андросов республикаға бұйыл бастықытын маннық болды дирсатамат онна айманар надата соғы денетті. Ұрыққы дасыларға өріс ұта намтысы дебітті. Әлбәғі тейлер кейділер, наушынайда қабанынақ, прикладной бу үләгәм наскада туханнак онун тон бүген беге сахлан бу кенә аскы төрманлык түгән үскә тәгәнә сөптә хайнышканда тутан беге үрүштер бүген тәби гөрлиге анан мунья гитте бит онун тон мин саны яқпар баритилер барта халаннар нарданнар сөптә министрлыгын үлә гитеге беге хәддә улхан көмә булу ген эренә бит Сонуны салгыбын, оскулағы үренәтші бір келім картыта ден бұрыек кен қабанынар, аны картының библиотекі өңөтін күтті көрер білер күқтанылар. Ағачы билетін универсалына картыға көрерілер ол тұғыттаны үйрек күтті автоматическе библиотека тегер қолбамын бұлықтақ. Маны тен оскулы стул бойдырғыр үренәтші әбетін картының төлер, оны ағын тұғы ағабытын ол төе калоридаға қайдақ астамытын етағыда білі сүджектерін сөп. Онуға төріппіттер анал сайтқа кирен оскулыға сыла сағылығы терейіні кәтейлілер. Картаны туғаны өссі бір көджүйе, аян төлібірін әме сайт нөңі ұтықтырын сөп. Үйеріқ теметіні сетерді қасақа сирын студияндара таз дөйдіңгі білейлерін қаңаталар қардары омық үтчеті республика келін үйренер. Маннық сетімне құйлі тұй қайыстықтың академетігір үйіз сылын тәрілін, иделіқ үлігіте бәлімнәйіні атын тағымға тағырыр. Екатерина Мосова көпсейін. Дорова, мақтау, үчігей. Сақалы ұлыттағыстық саңарабын оғынан баран исқоғанын сен өйдіңі нәдіен баран Мадина Күлен Мичевер. Әдір күз түрді ұға Кыргызстан, тұй қайыстығын академиетігір номно түрдіс курс бол бұд. Бұ сайын практикатын республикатағы лабораторияға аспыт, сақа сіргер білбетіған білен көрбетіған көрін манна ұйылларын түрі түсірбет. Я слышала очень хорошие условия в общежитии, во-первых. Во-вторых, тут ценится, если ты стараешься, учишься, то тебе дают как бы повышенную стипендию. Вот, приехала, учусь, а с третьего курса получаю повышенную стипендию. Студенттері атастағынларын үйреттей академияға үйіз сылым. Тоғуанча студенттан Кимер Монголияттан Сорок Түркменистантан келбіт. Олықтақ сақат жатадағаны қалсыпат, бұлырын Германияға, Канадаға сылағары күрдік сылдебіттарам, бұйыл сүйімеденен Қазақстанға барықтақтыр. Будыше профессияларын көрілдер, ақыда үйлері қасыбін, онына опсайынан андайдуға баран үйлеліктерін сенден Білсе көрсе, талан ұлбыт идетін ұмпығыр-чымпығыр ұхуылар бағылақ ұтчат. Сылдатал бір. Инженер боларға жылуғар шақыруын бәлгетер түрәбі тұлбын ұмнуық күрдік бүнген кесте әбәкке кепсир. Сақа сірін 200-дойды оңысты бұд, әдір кейі Таджикистанға күн сірін көрбіт, самбаға спорт мастырам. Манна ағата сөбелен ұян керден ұйппыт, бұлырын келеғаттен доғыры атаға үксәбіт, сақа сірін саман сайына күйонен челгер, күйаға үшігейі бәрдер еннегінан манна сайлабыт. Мен бұйыл 2 курсқа тағыстым. Академияға үйренерге ұсловия барата бар. Үйерағым бұйығығар әрчілдебін. Бүтірдіқпіне үйдеменен үлі болуы дей саныйбын. Үтчет жон үрдік тағымнақ үделі әулігіт болаларғыр қайысқаламыт тосқолу академия коллектива өстік әңетерге сорынар. Польша, Краков қоратын тұй қайыстатын университетін кітары қардарыда сөбіленгі түйерістеғін әм студенттар онны тиен білілерін қаңатықтырам. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Бүгін Россия миграционы сұлыспада тәрілі біте үстіз сыла. Бүгінгі тұстақ сұлыспа сақы сирене аға салатын үлеттірі регистрационы ұчокқа сүйіс 15 тұғынча кәрінгі сударсыны өңінің ұттылар. Оны ағын 35 аңар тұғынчатан тақса паспары толыддылар. Олы егер ордық әлбәк 15 тұғынча күрдік дүкімені жүкусқа олықтақтыры бедділер. Манатаны миграционы сұлыспа омық сиригар сыджар паспары толырар бұйыл манны көңінің ұру 2-100 дәйәті бұрығынан әлбәбіт.
Берене салгыбын горной лугар каннады боларын курдук кыстыкка белемнени түбүгер олор-оллор улуска бу күнгө үлө камына ситенне туох терехен боларын туунан беги улустагы бири деле агым Аделина Атастырова кепсир. Дарабаларын эфирге горной улугун сонуннара. Күрәннәк отүлете түмүктәметин кенне аны көйүңүз комурсагаланна. Бу саас кахайстыбалар 911 гасирге күйөк масыны онна өрсылла хоту үйнер биттере. Мантан 16 гектара комолунна, онтон улускан ардас күйөк масыга булан 300 тоннага теңнәһәр. Кырмы производство программанын сир оңоллар хылайы күрө тутуллар, онна ул оборудованияга дейин эме субсидиялар берилерлер. Улус бир улахан кайсыбатын Игорь Чемизов салаяр. Аспыт сылга субсидия көмөтүнөн рулоннамыт оту пленкалыр техника ылыммыт. Зеленка бысы тыйбат. Мылырын отын инчагай багайга токтапын. Ханажы хас марты иге бидде хевиппит. Комуру серге мөтү хомую үгене. Бержегесте агадар фермера Анатолий Пахомов мөтте хыңырыны иппите номно үхүз сыла. Ыңырыаларын сетте биерестелер сирге сытар марала халахыгар тутар. Ие ыңырыалары Алтайтан агалан ухатта. Мөйөтө арария ме туспа сатабылы ирдир. Анатолий оннан аммыт анал тарелерин бейдин мындыр өйүнен тупсаран үлетин лаппа чечетинмит. Бу алахыттан сайын устата быхы колон 5 литре жиңняк алас мөйөтүн нехилене катаргаппыт. Мөйдүн усуна спешиалдык хебекелер путпыт. Однолетний, онна многолетний. Юре хайкетигер эмие саңа сүйрен, кирен, саңа кердиске үктенне. Бержегесте агы кертос колалары точка роста программага хабылан, саңа технологияны виртуальны эйгені юрех программа тыгар келлердилер. Онан юрех кыгатыгар тустуғынан кабинеттары теридилер, оборудованиялары топсардылар, мебелінен качыдылар. Он ағыз педагог уже аталылан үлілері білімдені хаджабыт. Эбенетте кабалаган айын сүрбө үһүттөн бүтүн дойдур дүнен точка роста кийиндер үлөлөрүн сагалыктара. Онун бержегестеах 2 орто школаларга белие түгени күйтебит. Горной улугун бүгүнкү күнне хулетиттен кылгастык ситигердик келер өттүгөр билгиндере турокпут. Амылуына багатыгар кири солугар нехилек билетин оңордулар. Бу белие олоктоох көгүлэхэннер үйүр программанын үбүлөнөн тутуута барды. Абага нехилен олоктоохтору бу программага төт проекттен иккитин кооластан 200-тен такса үбү комуян кыттыбыттар. Белие из коонун нехилек агам саастадионун түмсүүтүн салаячыта Маргарита Смитина толкуйдаата тутуу үлөтүн Жокуска куратын урбанияда Виктор Килиасов биргедете кылгас кемигер оңордо. Лавалында мастахвыта, ону булдан көрөм барам мен эттагым жемандык. Бегеттон урядалланар кохаңы дурулдар тит мастах бит тит маскурдук беге төрүттер бетенеме онду коңрор буллах бутна древа жизни ну чылгет тахаветер бурдук мас үнен тахарын курдук бола калыр бит. Салгы культура эгететтен Джон Серга сака сирин күндү таан илитинен тутан кабан көрөр кыктын ол куду бүгүнгүттен сака сирин күндү таастырын түмеле ага саан күндүрен терьер. Акция балаган ыя бүтүөр дир ытыллар күндү таа беги бир иделакпет Саргалана Федорова сөга керек сүйкөттү. Сахасирин күндү таахын эгелгете барыта бир түмелге. Ону ахан сорого кайдак костумудунан урулубут. Онтон бу көстөр күлүмүрдө соңгоктары устар нарылан чочуйбуттар. Манна кихи карага барытыгар катанар. Быстапкага тыгынчага тиер күндү таас муньулубут. Во-первых, восторг, да, от того, что есть у нас в стране и что это находится здесь. Это красота, конечно, бриллианты. Это вообще какие-то необыкновенные изделия, которые вообще непонятно как люди могут сотворить своими руками. Я приехала сюда в командировку, в наш филиал в Якутске, первый раз здесь, и, соответственно, мои коллеги решили мне показать все, чем богата Якутия. Сылга быстапканы 10-тан такса кихи көрөн ахар. Уанна бүлүгер эгелге тастан того биреме тутан тарыйан ылбаппыты ден үгүз көрөтчү жиктиргир. Ону чоттан бүгүнгеттен түмөл ана ахагас. Оллаата ким багалаах үрүн көмүү тутан кабан керексиен сөп. Манна отут келе яхыннаах көхөңө кутулубут үрүн көмүү тутан кабан көрөн ырастыныкка багасын аны тек касеп. Абу сүрдээх ырахан эбит кихи кыйын камнаппат таганы. Үрүн көмүү сага кихитен ытыгылы көрөр. Ону быстапка да тоогулур. Түмөлге сүрүнместени үрүн көмүү соордаа кыңырдар, чаппарахтар, сага жактарын кергелелар. Күндү таас өссө кухаган тыынүтээр ытык карыскал. Аны кас бирди экспонат туспа историялаах, народ этагалегер культуратыгар олоорун оңолубут. Бу биин бүтээр бу Александр Бондарчук билете. Якутская невеста деген атта хакалтыттан сүктөр кыз. Былыргы кемге
Экспонаттар Карабыл кытанах көрүүдүгөр истидигер сыталлар. Сыллата күндү таз сыната ырыр, историческая солтатам күйүрер. Саргалана Федорова, Георгий Григорьев, Жокускай. Бысапканы таңынан Жон Сергі өссе сақалы уысыран кейнені дуғы көрен сөп. Хар сыңаттан ола бетер балаған ену 12 күндіттен. Екәмден сақалы уысыран кейне кең экраңа тақсыға. Драма жанрда кейнені алын класс учуталы еделі костер на ветру кейне режиссера Дмитрий Давыдов қалын команданы қомуян бір сылығығар оғылан таңан тұғын уғын чочуян тардылыр. Лена кине театргар сарсын көстүктөх экем кине фишатыны йыллар. Оттон бу кинени былырын бачаларга мабагатгар уулан сагалабыттырам. Салгы бир сылуста таяр бөлөк кинени таңган тыгын ухун чочуян көрөчү жүлүгер тахарарга белем. Кихи бетин етин тугар тоқа барын сөбүй. Нор олохор бартын бараган таян. Бартын бетин ологун етигер анан ону олорун сөптен. Отоһунун стут улуу кинебитен. Сүрін әролларғы Петр Садовниковы күтті Зоя Багнанова ойнады. Белілі ғарты Зоя Петровна қарық ұлақ көстіге ұхылуық еніне арай мен маныққа түбес бетін болыр, қайым әтейден санан тұрын гер ойнар ер. Олыққа тұғы қолығыры әрейден бір күт болаққына, қалғаны көрбіп болаққына, қолығыры қарағы ұзы көрбіп оны ғана дейлерінді көретелдір. Режиссер Бухартынатын костер на ветру кинега биргел өлеспе жонын кытта хуллам. Саргыланы Скрябіне тұрурачы худоғынюгынан өлелеті, Инакенте сипсіп тұғын ұғын таңна отын кинені оператор Иван Семенов хулла. Әрдеттен білімдер болан, мұны әлбек байып үлістердақ бұд, бұлі қайдық қазы дүрген ұлықтақ бұдыны жой дүреді өз. Бір любой площадкаға ол қазырдарын бір олырян керен бұрықтарын өп. Оның бір кеологын тұларгер бұғы майғы қаз бірді бітігер қатыланын сөбін бұ драма жанрдақ кейне көрдірі. Оны көрөчү бейті сыналы. Маны дағытын әттақа кейне номну окно в Европу ден Россия тағы фестивалгі күттін бастың әркер ола анала көтексі бітім. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Жукускай. Түмікі спорт сонуынуттан бүгін Жукускайға Саха Азия ғолары пуында Кубагар бокса 19-с республикатаға ағас турнир сағаланды. Иринге 2-тінші түйет 5 сылларға төрәуіт олаттыр оны кіргіттар кейселілер. Күйі бен сылыды бұрысқа ұйтылдар көректегіге Саха Сирин Арас мұнығыттан 105-ін чоға кәлбет оттон. Бұ көректегіге бұған қатан әлбәк аттақ суыллақ спортсменнер үйінен тақсыбыттар кенелер орталырғар. Европа кетігілі қиылаға Россия үстігілі чемпионы Василий Гуровы чорботу қасып. Бұл турнирдан беге атыр бұл боксер бұл бағылай егоріп тақы бұта. Бүкіндерге кені чемпионат мері күтті әдер. Оны бұл спортсменнерге ме бәе әкілсіті әдер бұтым, әғадет әнтірерді. Оны бұл турнирге кені ме қастада аны бастаны ме мегеттен бұл қасты супер приғылын тұрырдақ. Оны тұн меға бұл қолты тәден ұттым бұл оғылырға мен мотивация вері атығын. Бұл спортның жарықтанын ден, чөл олығы ғы батығын ден. Соның мұт етендік, әтенге болын көрсе қадерім.